11 í Hafnarfirði aðfara nótt 27. janúar 1974. Þegar menn höfðu verið settir í varðhald vegna Guðmundarmálsins, merktu starfsmenn mikla breytingu á andrúmsloftinu í fangelsinu við Síðumúla. Það fór nú ekki hjá því að maður yrði var við það að það lá eins og mikið meiri spenna í loftinu. Þetta gerðist rétt fyrir jólin, ég held að það hafi verið 75, að þessi ógnar vilja skall yfir. Og þetta voru sem sagt mjög ömurleg jól. Jón Bjarman var fangaprestur í Síðumúlafangelsi. Honum fannst sem nærveru sinnar væri ekki óskað. Mjög fljótlega eftir að það gerist þá skynja ég breytingum og það mjög skýra og greinlega. Mér var sagt það að enginn hefði beðið viðtal við mig eða óskað eftir því að kæmi. Venjulega kom ég þar nokkuð reglulega en eftir að þetta hefst að þá gerist það að ítrekkað er mér sagt að mér sé ekki þörf þar. Svo það má kannski segja að mér hafi verið meinaður aðgangur að fangelsinu. Á meðan landsmenn héldu jól og áramót, sættu sakborningarnir stöðugum yfirheyrslum. Þrír fangaverðir sögðu frá því í rannsókn sem fór fram árið 1979 að fangarnir hefðu verið beittir harðræði og nefndu mörg dæmi. Framburðir fangavarðana sem sögust hafa orðið vitni að harðræði voru tortryggðir í harðræðisrannsókninni vegna ónákvæmni. Ekki var tekið tillit til þess að 4 ár liðu frá ætluðum atburðum þar til rannsóknin fór fram. Aðrir fangaverðir sem spurðir voru sögust ekki kannast við að Sævar eða aðrir sakborningar hefðu verið beittir harðræði. Nokkrir þeirra konnust þó við að fangaverðir hefðu tekið þessir að yfirheyra fangana inni á klefum þótt það teldist brot á starfsreglum. Kjartan Kjartansson fangavörður lýsti að hann hafði orðið vitni að því þegar yfirfangavörður gekk inn í yfirheyrsluherbergi eftir að yfirheyrslum yfir Sævari Sisielski var lokið og mikill hávaði upphófst innan þeirra. Fangavörður vissu ekki hvernig áttu að bregðast við og Kjartan ákvað að taka af skarið. Hann opnaði dyrnar og virtist sem Sævar hefði verið svínbeygður. Sævar hrópaði á yfirfangavörð að stilla sig en yfirfangavörðurinn skipaði Kjartan að loka. Hlynur Þór Magnússon hóf störf sem fangavörður í Síðumúlafangelsinu í ársbyrju 1976. Og það var litið á Sævar þarna í þessum samtölum, þessum bollarlíkingum alltaf, milli lögreglumann og fangavörða sem hann var í heilina bak við þetta. Hann var í fóringin, stórgáfaða maður sem að skipulegði morð og annað. Það var þáttur í því að brjóta niður að taka af honum skriffæri sem að venja var að menn hefðu blokk og blýjant til þess að geta stundar við að skrifa eitthvað. Hann fikk ekki bækur og bókasafni eins og venja er. Það var tekið á honum tóbak. Slökkvarinn hjá honum var tekið á sambandið.
Honum var haldið vakandi rangtímum saman, nótt og dag með, já, með hótunum, með hávaða barsmíð á, á hurð og vegg ég man ekki hversu lengi en hafa látið vera tímunum saman í fótajörnum ekki vegna þess að það veri hægt að því að hann hlýpi þetta út heldur einfaldlega til þess að niðurlægin nú honum var hótað drekkingu og það voru hafið tilburðið til þess að kaffa hann og það var rætt á varstofunni mitt mynda vatnshræðslu Sævars og hvernig hægt var að nota sér hana og það kom upp hugmyndur það sem að ég veit ekki til að hafa verið reyndar framkvæmdar að láta helvítið synda í einhverju gjánni í Hafnarfjörðinni þegar var farið í leitaferðir og svona og þetta miðaði alltaf því að knýja manni til játningar, til uppgjafar Aldrei var rætt við Hlyn Þór eða skýrsla af honum tekin við að harðræði þessa rannsóknina 1979 miðjan janúar höfðu allir hinna grunuðu komið fram með sína útgáfu af atburðunum sem áttu að hafa leitt til dauða Guðmundar Einarssonar þótt þeim hafi búið saman það á endanum að hann hefði komið á heimili Erlu Bolladóttur á Hamarsbraut aðfaranótt 27. janúar 1974 og að þar hefði orðið átök var þeim engan veginn saman þá atburði sem þar áttu að hafa orðið eða hvernig dauða Guðmundar bara að Hvorki fyrir nýja síðar hefur verið skýrt hver var valdur að dauða hans né hvar líkið að finna Þegar að kemur fram á árið 76 að þá minni mig að okkur hefur verið tilkynnt af Erni Höskusinni rannsóknar dómara málsins að við séum gjörsamlega útilokaði frá því að hitta okkar skjólstæðing eitthvað tiltekinn tíma sem minnir að hafi rúmir tveir mánuðir og þá í raun og veru fengu engar raunhæfur upplýsingar hvað væri að gerast í málunum og þetta gat í þessari rannsókn leiði til þess að sá rannsókn og þáttur í gjörsamlega á skjön við öll lög og allar siðvenjur í þessum málum og okkar skjólstæðingar fengu ekki réttargæslu þann tíma sem hafði mjög afdrifaríkar afleiðingar Erla Bolladóttir hafði gengið laus frá 20. desember og síðan þá höfðu rannsóknaraðilar gert sér tíðarferðir til hennar og upplýst hann gang mála inn í Síðumúla. Þeir höfðu auk þess margs að spyrja. Þeir spurði mig á þessu tímabili til dæmis hvort að ég vissi eða hefði einhvern tímann heyrt eitthvað brunan á Þingvöllum þegar að sumarbústaða Bjarna Bendikssonar heitins brann. Og þeir spurði mig hvort að ég hefði einhvern tímann orðið viðskila við Sævar í tjaldferð sem við fórum út á Snæfellsnes því að það hefði fundist 74 ára gamall maður á grúfu einhver staðar í sýslunni sem við tjölduðum og þeir spurði mig hvort að ég vissi eitthvað hvað hefði orðið einhvern færing sem átti að hafa horfið Í janúar 1976 var hringt í Erlu þar sem hún var stödd hjá móður sinni ásamt barni sínu og Sævars. Erla taldi sér stafa ógn af þeim sem hringdi, hana greip mikil hræðsla og lögreglan taldi hann í hættu. Og af þessu tilefni voru skipaðir tveir embættismenn frá lögregluembættinu sem að voru settir í það að vernda mig, vakta mig og þeir skiptust á einhverjir voru alltaf tveir í einu 24 tíma sólarhring þá vöktuðu þeir mig í einhverja daga og þeir voru opnaði skambusu undir í handakrikan Geirfinnsmálið var farið af stað eftir að hafa legið niðri í 1.5 ár rétt eins og Erla Bolladóttir var upphafsvitni í Guðmundarmálinu mörkuðu vitnisburðir hennar framhald Geirfinnsmálsins Erla segir að rannsóknarlögreglumenn og rannsóknardómarinn hafi spurt sig kjaftasögur sem hún hafi heyrt klúbsmenn og fleiri í tengslum við hvarf Geirfinns Einarssonar í nóvember 1974. Upphaflega þegar það var farið að spurja mig út í þetta, strax heima þegar Örn Höskuldsson Sigurbjörn Víðir komu,
og fór að spyrja mig svona óformlega út í þetta að þá og það var og ég sagði þeim frá því að við hefðum heyrt þennan orðróm með Magnús Leópoldsson og svo framvegis að þá var strax og gegnum sneitt í gegnum allar yfirheyrslur alltaf verið að þvælast með nöfn þessara manna og við þekktum þá ekkert en þegar að var verið að spyrja hvort við þekktum þá eða hvort ég þekkti þá þá gæti ég sagt þeim að ég þekkti þessi nöfn því ég hefði heyrt nöfn þessara manna nefnd einhvern veginn vissi ég að baráttan var töpuð og ég átti einhvern veginn enga undankomu þeir voru búin að ákveða að ég vissi eitthvað Í skýrslu Erlu 23. janúar 1976 segir Erla Magnús Leópoldsson og Sævar hafa farið með sér til Keflavíkur í þeim tilgangi að láta mann hverfa og sér að við skilist að hún sjálf væri lífshættu síðan nefnt hún einnig Einar Bollason hálfbróður sinn Samdægur skrifar Kristján Viðar undir skýrslu þess efnis að hann hafi farið til Keflavíkur síðari hluta árs 1974 þar sem hann hafi hitt Sævar, Erlu og Einar Daginn áður hafði Sævar gefið skýrslu að hann hefði farið ásamt Einari, Valdimari Olsen, fjármálastjóra Þórskafis og Magnúsi til Keflavíkur að sækja áfengi. Þeir Valdimar og Magnús hafði farið með Geirfinni út á bát til að sækja áfengi en Geirfinnur fallið fyrir borð. Í framhaldi þessara framburða fylgdu handtökur. Klukkan 6 að morgni 27. janúar voru þeir Magnús Leópoldsson, Einar Bollason og Valdimar Olsen færðir í Síðumúlafangelsið. Sigurbjörn Eiríksson, forstjóri klúbbsins, var handtekinn tveimur vikum síðar. Magnús segist ekki hafa vitað í fyrstu hvers vegna hann var handtekinn, en síðan hafi rannsóknaraðilar tjáð sér að hann væri grunnaður aðild að hverfi Geirfinns. Það fylgdi því engin rökstuðningur annar en sá, svona í fyrstu atrinu hjá þeim, að þeir vissu, sem sagt, hefðu öruggar heimildi fyrir því og það væri sem sagt mjög gott mál fyrir mig að játa og það strax. 30. janúar 1976 skrifar Vilmundur Gylfason kjallaragrein í Vísi þar sem hann gagnrýnir Ólaf Jóhannesson dómsmálaráðherra og formann Framsóknarflokksins harðlega fyrir meint afskipti hans af málefnum skemmtistaðarins klúbbsins. Vilmundur hafði áður skrifað samsvarandi greinar meint fjármálatengsl Framsóknarflokksins og klúbbsins. Nú bætti hann við atriðum sem gerðu það verkum að umræðum Geirfinnsmálið færðist inn á Alþingi og málið var á hversmanns vörum. Þremur dögum eftir að grein Vilmundar birtist fór Sighvatur Björgvinsson, ungur þingmaður Alþýðuflokksins á Vestfjörðum, fram á utandagskrárumræðu þessi meintu afskipti dómsmálaráðuneytisins af sakamálum. Lengstum tíma varði Sighvatur í að gagnrýna dómsmálaráðherra fyrir afskipti af rannsókn á meintum söluskattsvikum og bókhaldsóreiðu klúbbsins á árinu 1972. Klúbbnum hafði verið lokað vegna rannsóknarinnar, lokunin hafði verið afturkölluð og Sighvatur gagnrýndi það harðlega. Hann ræddi greinargerð sem Hallvarður Einvarðsson, þáverandi aðalfulltrúi ríkissaksóknara skrifaði, en hann hafði unnið að rannsókn klúbbmálanna ásamt Kristjáni Péturssyni, deildarstjóra tollgæslunar á Keflavíkurflugvelli. Hitt er svo kannski aukatriði að ég hefi nú aldrei fellt niður þessa lokun veitingahússins klúbbsins. Það var nefnilega ekki beðið eftir mínum úrskurði þar Skiptir ekki nokkru máli þó að áttvirtir hringmaður hristi höfuðið. Það er kannski að heyra þessi næstir eru í einhverjum hringlagi einhverju en það kemur ekki nokkuð hlut við mig. Eftir að menn tengdir í klúbbnum voru handteknir vegna Geirfinnsmálsins þótti Vilmundi og Sighvati fyllsta ástæða til að víta dómsmála yfirvöld en þó einkum Ólaf Jóhannesson fyrir að hafa tekið fram fyrir hendurnar á lögreglunni eins og þeir túlkuðu það. Bréf það sem Magnús Leópoldsson og Sigurbjörn Eiríksson skrifuðu dómsmálaráðuneytinu í upphafi árs 1975 og fóru fram á að vera hreinsaðir af sögusögnum að þeir ættu aðild að hvarfi Geirfinns varðað umtalsefni. Sérstaklega fannst þingmanninum aðfinnsluvert bréfi ráðuneytisins til bæjarfógetans í Keflavík þar sem þessum kvörtunum var komið á framfæri. Er ráðuneytið aðeins með þessu að gera rannsóknaraðila málsins viðvart
hvaða augum ákveðnir málsaðila líta á hvernig hann stendur að rannsókninni. Eða er ráðuneytið með þessu að taka undir það álit. Það kann að orka tvímælis hvort þetta orðalag beri að skilja svo að dómsmálaráðuneytinu þýki eitthvað athugavert við framkvæmdina á rannsókninni. Hins vegar er það skoðun þeirra lögreglumanna sem að rannsókn málsins störfuðu að svo væri. Ég hef ekki reynt að torvelda rannsókn þess, en er ég nú satt að segja hissa á því ef nokkrum háttvirtum alþingismanni dettur það í hug í raun og veru. En þó veit maður aldrei að leynist í hugum manna, lengi skal manni leyna. Margir veltu fyrir sér hver væri heimildamaður Vilmundar og Sighvats sem þeir byggðu sinn málflutning á. Ég get kannski vita hver það er, en það er hans að segja til það. Og það væri ekkert slæmt að leiða þann kauða fram í birtuna. Hver veit nefn hann hafi eitthvað á samviskunni? Ég er alveg samfærður það að það voru þarna ákveðnir aðeila sem stóð á bak við flutning þessara ræðu vegna þess að Sighvatur út af fyrir sig sjálfur var ekkert inn í þessu Geirfinnsmáli. Og ég er alveg samfærður það að þar komu við sögu Kristján Pétursson og Vilmundur heitinn Gylfason. Rættum þessi mál, ég er ekki að taka þeir sem skrifuð mikið til að vera í Vilmundur og Halldór Halldórsson og fleiri sem skrifuð þessi mál. Að vissulega var við mér rætt, ég ber fulla ábyrð á allavegna ábyrðum upplýsingum, en það voru þá allavegna upplýsingar sem ég taldi sannar og rétt. Taldi fulla ástæða að kemja fram í þessum umræðum. Mér sýndist að tilgangurinn með rannsóknir í Keflavík væri að reyna að sanna það fyrirfram að það væri framsóknarmaður sem hefði drepið Geirfinn Einarsson. Það var virtist sér eini tilgangurinn með rannsóknir. Alvarlegar ásakanir á hendur dómsmálaráðuneytinu. Sakað að hefta rannsókn í Geirfinnsmálinu var flenni fyrirsögn á forsíðu Vísis 30. janúar 1976. Dómsmálaráðherra brást hart við og kallaði þá sem að blaðinu stóðu mafíu. Og sjálfur ritstjóri Vísis skrifar hér á forsíðuna í Vísi í dag og setur mér kostinn. Dómsmálaráðherra gefin kostur á að draga ummæli sinn til baka. Kannast með við svona vinnubröð? Já, það skildi aldrei vera mafían. Við hefði svona vinnubröð nokkuð víða. Sendi hótanir í blöðum eða hótunarbréf, þá þarf að halda. Mafía er hún og mafía skal hún heita. Þessi ummæli leitu til málaferla þar sem vísismenn með Þorstein Pálsson, ritstjóra í fararbroti, fengu ummælin dæmt dauð og ómerk. Hatrum samkeppni ríkt á blaðamarkaði. Áhugi almennings á rannsókn Geirfinns og Guðmundarmála fór sívaxandi og kepptust fjölmiðlar við að birta sem nýjastar fréttir af gangi mála. Flokksmálgögnin tókust á, en einkum voru það síðdegisblöðin, Vísir og Dagblaðið sem gengu hart fram í því að birta uppslætti sem byggðir voru upplýsingum úr síðumóla. Og það var mjög óvægin samkeppni. Nú þetta var heitasta fréttamálið og þar að leiðandi þá lögðu bæði í síðdegisblöðin mikið kapp á fréttaflutninga af þessu málum. Auðvitað eiga þeir sem að voru að rannsaka málið ekki taka miða því hvað birtist endilega í fjölmiðlum, en þeir voru náttúrulega undir gífurlegum þrýstingi að leysa þetta mál og allur þessi fréttaflutningur hann jók á þann þrýsting, það er ekki vaf á því. Flestir töldu stórhættulega glæpamenn sitja bak við lás og slá og íttu yfirlýsingar rannsóknaraðila undir þá afstöðu. Ekki voru þó allir jafn sannfæriðir. Þann 23. apríl fengu fangaverðir í Síðumúla all sérstæða heimsókn. Í fangelsisdagbók er skráð. Þá kom hér maður með blómvönd og átti vöndurinn að færast Sigurbirni Eiríkssyni með sérstakri vinsemd og virðingu. Diddi fór strax í burt, en blóminn lenda í öskutunnunni. Frá upphafi hafði rannsókn á aðild fjórmenningað hvarfi Geirfinns litlu skilað og strax í febrúar gaf sig fram fólk sem gat veitt þeim fjarvistarsönnum. Eitt sinn var farið með Einar Bollason niður í sjónvarpshús
og honum þar sýnt brot úr íþróttamynd sem hafði verið á dagskrá kvöldið sem Geirfinnur hvarf. Einari létti mjög þegar hann áttaði sig á því að hann hafði séð alla myndina. Alla við hana var þetta alveg geysilega mikilvægt fyrir mig. Þegar ég var stundum svo hætt komin hann inn að ég fór virkilega spekuli hvort að bara ég hefði bara einhvern tíma farið yfir hvort ég hefði einhvern staðar flagst inn í eitthvað og bara á þess að vita um og ég man einmitt eftir því áður ég fór aftur inn í klefa þá spurði ég lögreglu sem hefði haft mikið með yfirheyrslur að gera hvort hann virkilega tryði nú ekki að ég væri að segja sannleikann og hann sagði jú, ég geri það. Þrátt fyrir þetta átti Einar eftir að sitja í 1.5 mánuð til viðbótar í gæsluvarðhaldi. En í hópi rannsóknarmanna virtist ríkja skilningur á sakleysi fleiri sakborninga. Svona seinni hlutan á tímabilinu, þá var alltaf verið að lofa mér, ég geti auðvitað bara að tala um mig, þá var alltaf verið að lofa mér að þetta væri bara spurningum daga. Þetta væri bara einhver svona tæknileg atriði sem þyrfti að leysa. Það kom fram í viðtali við mig að mönnum var það ljóst að við vorum ekki viðrinni þetta mál. Hver sagði það? Örn Höskuldsson sagði það við mig. Sem stýrði rannsókninni? Sem stýrði rannsókninni, já. Mér þótti þetta hryllilegt en samt sem áður þótti mér það svona gott að fá þetta frá þó þessu manni. Því að þá sá ég fyrir mér að þetta væri spurning um einhverja örfáa daga sem að síðan varð ekki raunin. Í byrjun maí 1976 höfðu þeir Einar Bollason, Magnús Leópoldsson og Valdimar Olsen setið í tæpa 100 daga í einangrun og Sigurbjörn Eriksson litlu skemur. Þeir höfðu allir harðilega neita því að hafa nokkra vitnesku hvarf Geirfinns Einarssonar eða að hafa verið í Keflavík að kvöldi 19. november 1974. Ég gat með engum út í skili á hverju ég var þannig. Og það náttúrulega kom að taugakerfi náttúrulega brast algjörlega og ég hætti að geta borðað og hefði sjálfsagt átt mjög stutt í að fara bara algjörlega yfir ef að læknir hefði ekki verið kallað til og ég fekk eina bestu náttúrulega að settur og geysilega stóran fyrir að tauga pillu skammt. Einar fór ekki varhluta af afstöðu fangavarða til sakborninga í Geirfinnsmáli. Hann var náttúrulega í einangrun eins og aðrir þarna og fekk ekki að hitta sína nánustu en þá voru hann borðnar fréttir og sögur og skilaboð sem voru upplógin frá konu hans til dæmis til þess að brjóta niður og það tókst. Nú hann var hafður þarna vísitandi í þeim klefa sem var minnstur, Einar er mjög stór maður og menn hefðu veður að því að hann væri ekki alveg heill, væri með liðagikt eitthvað slíkt að tala um og þá var ég gott að hafa hann í klefa og bálk það sem hann gæti ekki rétt úr sér og það var gert. Á 2 mánaða tímabili, frá því að fyrsta skýrsla var tekin af Sævari Sisielski, voru mennirnir 4 og ungmennin 3 samtals yfirheyrð 110 sinnum, samkvæmt lögreglu dagabók, en aðeins eru 22 skýrslur til. Fjórmenningarnir voru fyrst og fremst spurður meðferð á smygluðum spíra, en ekki eru til nema örfáar skýrslur, þar sem þeir eru spurðir hvarf Geirfinns. Frásagnir ungmennana voru misvísandi og tóku stöðugum breytingum. Kristján og Sævar reyndu báðir að afturkalla framburði sína, en rannsóknarmenn héldu sínu striki. Ungmennin höfðu þó nefnt marga fleiri menn til sögunar, þar á meðal þekkta kaupsýslumenn, alþingismenn og ráðherra. Mikið fjölmenn átti að hafa verið í Keflavík þetta kvöld, en erfiðilega gekk að koma saman trúverðugur í frásögn. Þann 4. maí 1976 er Erla Bolladóttir, sem gengið hafði laus frá 20. desember, að nýju kölluð til yfirheyrslu og málið tekur nýja stefnu. Ég lýsti mjög óákveðið og með mikilli aðstoð þeirra því að Sævar hefði lagt upp í hendurnar á mér skotvopn. Og í því meiri sé að lýsti ég skelfingarsvip þess sem varð fyrir skotinu, þessu augnabliki áður en það hljópa af. Þegar Erla hafði gefið þennan vitnisburð var hún sett í varðhald. Daginn eftir
var gerður loka tilraun til að samræma framburði ungmennana í Geirfinnsmálinu gagnvart fjórmenningum. Til samprófunar voru þau Sævars Sielski, Erla Bolladóttir og Kristján Viðar Viðarsson. Fjölmennt var í herberginu, en auk sakborninga voru þar þrír rannsóknarlögreglumenn, fulltrúi ríkissaksóknara og yfirfangavörður. Sævar var órólegur í sæti sínu og þurfti margoft að gera hlé á samprófuninni. Þegar að ég var þarna inni, þá varð ég var við mikinn hávað og mikið læti og barsmíðar og ég nefndi það við séra Jón Bjarman í einni heimsókn hans til Bingvort að það væri möguleiki að þarna væri vist að sko ölvað fólk og ég nefndi þetta líka við fangaverðina en það var alveg ljóst að það var verið að lúskra á fólki í einhverri mynd því að maður gerir auðveldlega greinamun á því hvort að maður heyrir einhvern æpa eða hvort að það verið að pína fólk og það alveg ljóst að það gerðist eitthvað slíkt. Dagan og eftir varð Jón Bjarman fangaprestur þess áskynja að eitthvað óeðlilegt hefði gerst við samprófinuna. Og það þegar ég uppgötta hvernig mér sagt frá fleiri en einum aðila að þessu tiltekna máli að þá verður mér það ljóst að það eru viðstættir eld 8 eða 9 manns sem eru vitni af þessu atviki. Þegar að Sævar tóðið í hárið á honum og hann hristur til og hann gefið utanundir og þess vegna fer ég fram á rannsókn almennt á beitingu harðræðis. Við harðræðis rannsókn sem fór fram 3 árum síðar viðurkenndu Hallvarður Einvarðsson, þáverandi rannsóknar lögreglustjóri og Njörður Snæhólm, þáverandi aðalvarðstjóri, að hafa séð yfirfangavörðin slá Sævar en yfirfangavörðurinn neitaði í fyrstu. Í annari skýrslu sagði hann að úr því þessir menn segðu þetta hafa gerst, hliti svo að hafa verið. 4 dögum eftir samprófunina var fjórmenningunum sleppt eftir alltaf 105 daga einangrunarvist í Síðumúlafangelsi. Ég var kallaði fram þetta kvöld og þar inn í herbygginu voru staddir Örn Höskursson og Hallvarður Einvarsson, þá var hann til vara ríkissaksóknari. Og þeir lásu upp úr bók og eftir þau voru búin að lesa upp, ég held að það liðir svona upp undir mínúta áður en að ég bara skynjaði hvað hefði gerst. Ég bara skildi það ekki, af því ég náttúrulega var alveg búin að búin undir að heyra þessa sömu tuggur sem ég heyrt áður. Og svo allt innu skynjaði það og ég mann ósköp lítið nema bara á þessu augnubliki þá brotna ég gjörsala saman. Grétat eins og smábarn bara og... Gengið var út frá því að ungmennin hefðu komið sér saman að bera sakir á fjórmenningana. Ég í sjálfum sér var svona sáttur við þá skýringu lengi vel. En svo eftir að ég fór að skoða málið betur og sérstaklega núna á síðust ári ég fór að lesa sem sagt gögn málsins og þá ég ekki bara að tala dóminn. Að þá geri ég mér auðvitað alveg grein fyrir því að það eitthvað mikið bogið við þetta. Engin þeirra rannsóknaraðila sem mest komu við sögu rannsóknar Guðmundar og Geirfinnsmála á framangreindu tímabili gaf kost á viðtali. Í síðari þættinum annað kvöld meðal annars þetta. Afbrotamennir sem hafa valdið dauða Geirfinns. Haben ausgesagt, dass sie sie in Rólhöll vergraben haben. Ég held að það hef ekki verið nokkur maður í dráttabæðurinn kjöflega fyrir kvöld. Ef ég lifi fyrir eitthvað þá lifi fyrir það að þessi málum er tekið upp. Þetta hefði þurft að standa betur að hlut svona þarna. Ég verða við okkur það. Ákæruvandi, Kristján Viðar Viðarssyni. Thank you.
fyrirþætti var greint frá hvarfi Guðmundar Einarssonar, 18 ára pilts í Hafnarfirði, seint í janúar 1974. Í nóvember sama ár hvarf Geirfinnur Einarsson, 32 ára Keflvíkingur, eftir dularfullt stefnumót. Hvarf Geirfinns leiddi til umfangsmikillar rannsóknar sem beindist aðallega að smygli á spíra. Leirstytta var gerð af manni sem talið var að hefði hringt í Geirfinn. Lykilvitni var ekki haft með í ráðum við gerð styttunar. Var algjörlega mér óviðkomandi. Styttan líktist Magnúsi Leopoldssyni, framkvæmdastjóra klúbbsins, og var hann kallaður til yfirheyrslu. Teiknari segist hafa teiknað eftir ljósmynda Magnúsi. Þetta er sami maður. Í desember 1975 voru fimm ungmenni handtekin í tengslum við hvarf Guðmundar Einarssonar. Erla Bolladóttir gaf fyrstu skýrslu í málinu eftir einnar viku gæsluvarðhald og aðrir fylgdu í kjölfarið. Fangaprestur og fangelsislæknir urðu varir við aukna spennu og ný vinnubrögðum þetta leiti. Og þetta voru sem sagt mjög ömurleg jól. Síðar lýstu þrír fangaverðir harðræði sem þeir sögðu sakborninga hafa orðið fyrir og nýlega bættist fjórði fangaverðin í þann hóp. Honum var hótað drekkingu og þá voru hafið tilbúinni til þessa kaffa. Svokallaðir fjórmenningar eða klúbbsmenn voru handteknir snemma ás 1976 vegna hvarfs Geirfinns þeirra meðal Magnús Leopoldsson og Einar Bollason, hálfbróðir Erlu. Fyrir lágu vitnisburðir sakborninga í Guðmundarmáli um aðild þeirra. Málið varð að pólitísku fjarafóki. Fullist var að dómsmálaráðherra hefði hindrað rannsókn Geirfinnsmálsins en hann vísaði því á bug. Vorið 1976 var búið að þrautreyna að samræma framburði ungmennanna án árangurs. Erla sagðist sjálf hafa skotið Geirfinn og fjórmenningunum var sleppt eftir alltaf 105 daga einangrunarvist. Bera fullnægja með aðföra lögum. Seint í maí 1976 varð uppi fótur og fyti síðmúlafangelsinu þegar uppkomst bréfasendingar á milli Sævars Sisielskis og annars ungs gæslufanga. Í bréfunum lýsti Sævar gangi mála frá sínu sjónarmiði og bað pennavinn sinn að koma þeim á framfæri við dómsmálaráðuneytið. Í dagbók fangelsisins er skráð að báðir hafi þeir verið settir í hand og bótajárn og að nóttina hafi pennavinurinn verið járnaður milli rúmgafls og borðfótar því hann hafi látið hringla í járnunum. Vegna bréfaskriftana var Sævar í fótajárnum í 11 daga.
Flest bréfin voru gerð upptæk, en áhöld voru það hvort pennavininum hafi tekist að fela 8 bréf fyrir fangavörðum. Í það minnsta gerði hann tilraun til að selja nokkrum fjölmiðlum bréfin eftir að hann var látinn laus, en rannsóknaraðilar sögðu þau fölsuð. Piltinum var þó stungið aftur inn og bréfin tekin af honum, en þau voru aldrei rannsökuð eða lögð fram í málinu. Nýir þröskuldar áttu að koma í veg fyrir að slíkt myndi endurtaka sig. Eftir að fjórmenningunum sleppt, 9. maí 1976, kemur glöggt í ljós við lestur dagbókar síðmúla fangelsisins að mikillar fyrirlitningar gætir í garð Sævars. 12. maí í dagbók fangelsisins skráð símtal frá Hallvarði Einvarðssyni, þáverandi vararíkissaksóknara, þar sem hann sagður tjá yfir fangaverði að læknir mæli mjög með því að nafngreindur sálfræðingur taki Sævar til bæna. Hallvarður ætlaði að sjá til þess að sálfræðingurinn verði beðinn að taka dýrið að sér. Sama dag skráð að Jón Oddsson, lögfræðingur Sævars, hafi hringt og vilja hann helst koma og taka Sævar með látum og hakka hann í sig. Já, ég veit bara ekkit, ég kann engin svör við þessu, ég hef aldrei séð þetta áður og það svona, þetta eitthvað bara fjarstæðukennt, sko. Við hvern Gunnar hefur talað eða hvers vegna hann skrifar þetta niður, það skil ég bara ekki. Litlu síðar þann 12. maí skráir yfirfangavörðurinn eftir símtal frá Hallvarði að búið sé að boðsenda bréf til sálfræðingsins að taka skoffinnið hann Sævar að sér. Þann 12. júlí skráir annar fangavörður að Sævar kvarti undan hjartveiki þótt að læknir miti það svo að ekkert sé að hjartan í honum. Hins vegar það mitt mat og jafnvel annarra að ekkert hjarta sé í Sævari Marinós í Sjelski. Í júní 1977 var lagt fyrir sakadóm endurrit úr dagbók síðumúla fangelsisins staðfest af yfirfangaverði færslur varðandi Sævar. Athygli vekur að öllum færslum þann 12. maí sleppt þegar flestar neikvaðar athugasemdir í garð Sævars koma fram. Það liggur því fyrir að dómstólar hafi verið leyndir sannleikanum. Stjórnmála ástandið á Íslandi árið 1976 var eldfimt á innlendum vettvangi sem og í utanríkismálum. Geirfinns og Guðmundarmál höfðu komið inn á borð Alþingis en fleira dundi á ríkisstjórninni og stjórnarsamstarf Sjálfstæðis og Framsóknarflokks undir stjórn Geirs Hallgrímssonar var í hættu. Vísir hafði haldið uppi mikilli gagnrýni á Ólaf Jóhannesson dómsmálaráðherra og formann Framsóknarflokksins vegna meintra afskipta hans af rannsókn klúbbmáls og Geirfinnsmáls. En nú þetta málgagn Vísir útgefið af sjálfstæðismönnum, samstarfsmönnum Framsóknarflokksins. Og þá ræðst það á mig með róskrifum æ ofan í æ. Sumir myndu nú kalla það rýtingsstung í bakið. Það vill nú svo vel til að ég þannig skapaður að ég hef greitt bak og þykkt. Svoleiðis að rýtingurinn gengur nú ekki gegn. Flokkarnir voru ekki sammála í landhelgisdeilunni við Breta sem stóð sem hæst. Þar sem framsóknarmenn vildu sína fulla hörku en sjálfstæðismenn semja til þess að stefna ekki vestrænu varnarsamstarfi í hættu. Ólafur var yfirmaður landhelgisgæslunar og leiddi baráttu Íslands. Hann þótti harður í horn að taka. Þann 4. febrúar birtist í breska dagblaðinu The Guardian umfjöllunum hann þar sem sagt var að hann stæði í ströngu við að verja stöðu sínan sem ráðherra eftir að ásakanir komu fram að ráðuneyti hans hefði hindrað morðrannsókn. Í frétt í öðru virtu blaði, The Sunday Times, segir Íslenska ríkisstjórnin stendur frammi fyrir vantraustsyfirlýsingu á meðan vandamál þjóðarinnar hrannast upp. Fyrir utan þorskastríð og stjórnmálasamband slit við Breta horfist Ísland í augu við allsherjarverkfall sem kostar þjóðarbúið 15 milljónir punda á viku og umfangsmikið sakamál þar sem að ræða fíkniefnasmygl, morð og fjársvik. Annar stjórnarflokkurinn bendlaður við málin. Þorskastríðið stóð sem hæst. Til hatramra átaka kom á milli landhelgisgæslunar og breskra togara og herskipa þar sem ofta mátti litlu muna að mannskaði hlýtist af. Sendiherra Íslands í London sagði að viðhorf Íslands til Atlantshafsbandalagsins gætu breyst ef Bretar hættu ekki veið í íslenskri landhelgi. Engin lausn á landhelgisdeilunni var í sjónmáli. Allsherjarverkfall skall á og stjórnvöld voru gagnrýnd vegna rannsóknar sakamálanna sem ekkert miðað í.
Einar Ágústsson utanríkisráðherra sagði á ráðherrafundi NATO að ríkisstjórnin væri í fallhættu og að andstaða við herstöðuna færi vaxandi meðal almennings. Stjórnarandstöðuflokkarnir hótuðu tafarlausri úrsögn úr NATO og að senda bandaríska herinn úr landi ef til stjórnarskipta kæmi. Herstöðin var afar mikilvæg að mati NATO og Bandaríkjanna. Joseph Luns, framkvæmdastjóri NATO, hitti Gerald Ford, Bandaríkjaforseta, til að ræða ástand mála og Einar Ágústsson átti einkafundi með utanríkisráðherrum Bandaríkjanna og Vestur Þýskalands, Henry Kissinger og Hans Dietrich Genscher. Miklu máli skipti fyrir NATO-samstarfið að ríkisstjórnin héldi velli. Kvöldverður á Akrapolis hæði Aþenu í byrjun júní 1976 markaði tímamóti í rannsókn Geirfinns og Guðmundarmála. Til borðs sátu Pétur Eggerts, sendiherra, og dr. Siegfried Frölik, ráðuneytistjóri Vesturþýska innanríkisráðuneytisins. Til umræðu voru morðmálin á Íslandi og árásirnar sem sífellt dundu á dómsmála yfirvöldum vegna þess að ekki tækist að leysa þau. Dómsmálaráðherra hafði beðið Pétur að hafa milligöngu að útvega hæfan þýskan rannsóknarlögreglumann. Þýski ráðuneytistjórinn gerði að tillögu sinni að íslensk stjórnvöld réðu fyrrverandi yfirmann leynilögreglunnar, Abteilungspresident A.D. Karl Schütz. Schütz hafði verið á eftirlaunum í nokkra mánuði og vildi gjarnan taka að sér rannsókn þessara mála í samvinnu við íslensku rannsóknarlögregluna. Gengið var frá ráðningu hans á fundi með Ólafi Jóhannessyni, dómsmálaráðherra. Öryggisveit Vesturþýsku alríkislögregluna sem Karl Schütz stjórnaði hafði það hlutverk að upplýsa njósnamál, mál sem vörðu öryggi ríkisins og að vernda æðstu ráðamenn sambandslýðveldisins og erlenda tignargesti. Schütz gekk undir viðurnefninu Komitsar Kugelblitz eða Kúlublossin. Schütz vann að rannsókn þriggja stærstu umdeildustu sakamála Vesturþýskalands. Hann stjórnaði húsleit og handtökum á ritstjórnarskrifstofum Der Spiegel 1962. Málið vakti heimsathygli, enda þótti þýska ríkisstjórnin með Franz Josef Strauss varnarmálaráðherra í broti fylkingar fara offari og ráðast að tjáningarfrelsinu með grófum hætti. Hryðjuverk Bader Meinhof klíkunar seint á 7. áratugnum og í byrjun þess 8. skóku þýst samfélag. Var að ræða hóp öfgasinnara sósíalista sem gerði uppreist gegn kapitalísku samfélagi með árásum á einstaklinga og fyrirtæki. Samkvæmt upplýsingum frá BKA, vestur þýsku rannsóknarlögreglunni, vann Schütz að rannsókninni sem leiddi til handtöku hópsins. Tveimur árum áður en Schütz kom til Íslands upplýsti hann eitt stærsta njósnahneykslið í þýskri sögu sem leiddi til afsagnar Willy Brandt, kanslara, þegar Gunter Guillaume, náinn aðstoðamaður Brandts, varð uppvísað njósnum fyrir austur Þjóðverja. Þessi þrjú mál sýna hve mikilvægu hlutverki sá maður gegndi í Þýskalandi sem síðar var fenginn til Íslands til að rannsaka mannskvörf. Mast er þó á huldu fortíð Karl Schütz. Í bókinni Sakamál 1081 segist hann hafa lent í stríðsfangabúðum Breta á Ítalíu, en þýska alríkislögreglan BKA neitar að gefa upplýsingar feril hans í síðari heimstyrjöldinni. Erla Bolladóttir var færð til yfirheyrslu hjá Schütz síðla sumars 1976. Þá svona sótti ég mig kjarkinn og sagði að sannleikurinn væri sá að ég væri segum að hafa logið þessu öllu. Og ég hefði logið á minn eigin hálfbróður og á þeim punkti brast ég grát. Og ég sagði restina með miklum erfiðismönnum og ekka sóum og allir þessi menn sem hefði sitið í þinni hefði verið saklega sér og engin, ég hefði aldrei vita neitt hvar Geirfinns Einarsson og heldur ekki Sævar og enn og síður hinir og þegar ég var búin að ljúka máli minni þá beið ég í hryllilegu spenningi eftir viðbrögðunum og ég átti frekar von á því að hann myndi svona verða mjög hissa og fara að hugsa það sem ég hef sagt og nú tækjum við það eru tímar það sem þetta hefði athugað eftir svona drykklanga þá snýra sig við svona frekar snart og spyr mig þjósti hvort ég haldi að þeir séu bara fíl það var svona í síðasta skipti sem að ég átti einhverja von
Þó hætti ég ekki við. Ég hélt áfram að segja nei, en þú verður að skilja. Þú verður að hlusta á mig. Þú skilur þetta ekki. Og eitthvað svona, og hann sagði, heldur þú að ég hafi verið ráðin hér af yfirvöldum þins lands til þess að fara í eitthvað leik við þig? Og ég veit ekki hvort ég heldur að halda á sér saklaus íslensk sveitastúlka eða útsmogið undir heima kvendi. Í framhaldinu skrifaði Erla bréf, þar sem hún sagðist hafa logið öllu í fyrri framburðum. Hálftíma eftir að Örn fekk bréfið er bókuð í dagbók Síðumúlafangelsisins spurning hans til yfirfangavarðar hvort framkvæmd einangrunarinnar sé ekki eitthvað strangar en áður. Hún með svarað svo væri, gott svaraði Örn, frekar herða á en hitt. Erla sem hafði fengið að hafa klefa sinn opinn vegna innilokunarkenndar var nú læst inni. Afturköllun hennar var ekki bókuð og hvorki bréfið, né þýsk þýðing þess sem fannst í fórum rannsóknar lögreglunar, lagt fram í málinu. Til að byrja með mætti Karl Schütz lítið í Síðumúlafangelsið, en í þau skipti sem hann gerði það er greinilegt af skýrslum að það er hann sem stjórnar yfirheyrslum. Samkvæmt upplýsingum dómsmálaráðuneytisins var Schütz ráðinn sem sérfræðilegur ráðunautur sakadóms, en alls ekki sem stjórnandi rannsóknarinnar, eins og hann virðist hafa verið í raun og veru. Í dagbókum er að finna fyrirmæli frá Schütz til fangavarða sem farið er eftir sem þýðir að þeir vita hver ræður. Schütz sá strax að verulegs ósamræmis gætti í framburðum ungmennanna varðandi hvar Guðmundar Einarssonar og Geirfinnsmálið var í fullkomnu uppnámi. Snemma varð ljóst að illa mundi ganga að finna lík þeirra Guðmundar og Geirfinns. Í október 1976 var gerð gangskur að því að finna lík Guðmundar og var þá meðal annars farin leiðangur með Albert Klanskaftason í Hafnarfjarðarkirkjugarð þar sem dómarar og lögreglumenn gengu fylktu liði á eftir honum. Albert hafði þá borið að líkið hefði verið sett ofan í opna gröf. Gröf sem aldrei fannst. Jafn árangurslausir leiðangrar voru farnir í Fossvogskirkjugarð, Álftaneskirkjugarð og á fleiri staði. Í nýjum framburði segir Albert, lögreglumenn leitu mig með því að spyrja hvort atvik gætu ekki hafa verið með þessum hættinum eða hinum. Hafði ég tilhneigingu til að játa tilgátum lögreglu. Sem dæmi má nefna að er ég var eitt sinn spurður líkflutninga, nefndi lögreglan ýmsa kirkjugarða til sögunar sem hugsanlega felustaði og játaði ég öllum tilgátunum. Lengst af var talið að lík Guðmundar leyndist í hrauninu suður af Hafnarfirði, en það hefur þó aldrei fundist. Ekki gekk betur að finna Geirfinn. Sævar og Kristján Viðar nefndu haustið 1976 ýmsa staði sem mögulega greftrunarstaði Geirfinns. Ferðir voru farnar með Sævar austur í Ölfus og í Grafning. Eitt sinn nefndi Sævar Þingvallavatn. Síðan bruna með mér til Reykjavíkur, ég er látinn inn í klefa. Síðan koma einhverju boðanamenn og það bruna með mér upp í Sakadóm. Fari Karl Schütz með svona teikningar og hann lítur svona lítur á mig og segir, heyrðu Sævar, ef við förum út í þessa framkvæmd þá þurfum við að tæma Þingvallavatn. Við þurfum að tæma Þingvallavatn með 75% svo hægt sé að leita því. Þetta gengur ekki. Komdu mér eitthvað annað, betra. Nokkrir menn höfðu verið kallaðir til yfirheyrslu og settir í varðhald sem hugsanlegir vitolsmenn að morði Geirfinns, en rannsóknaraðilar voru engu nær. Í heila þrjá mánuði, frá maí fram í ágúst, voru Kristján Viðar, Erla og Sævar í einangrun en aldrei tekin af þeim skýrsla í Geirfinnsmáli. Í tvo mánuði til viðbótar bættist ekkert við myndina. Lögmenn merktu að skjólstæðingar þeirra voru ekki lengur yfirheyrðir sem vitni, heldur sem sekir menn. Það er svo þegar einangrunarvistin hefur staðið í meirinn 10 mánuði að málið er farið af staða nýju og Sævar segist hafa tekið þátt í átökum sem leitu til dauða Geirfinns ásamt Kristjánu Viðari og þriðja manni. Bæði Sævar og Kristján gerðu lítið úr sínum þætti en vörpuðu sökinni á þriðja mannin. Í ljósi þessara framburða var mikil leit gerða þessu manni. Ákveðin aðili lá undir grun og var yfirheyrður enda hafði Erla nefnt hann margoft á nafn en sá hafði fjarvistarsönnun. Þá var byrjað að nefna annan mann og leiti það til þess að 12. november 1976 var Guðjón Skarphéðinsson handtekinn og fluttur í Síðumúlafangelsi. Guðjón og Sævar höfðu átt aðild að stórfelldum fíkniefnainnflutningi sem komst upp sama dag og Sævar var handtekinn 12. desember 1975. Fíkniefnin voru falin í Citroen bifreið Guðjóns sem flutt var frá Rotterdam til Reykjavíkur.
Við komuna þangað uppgötvaðist smyglið, tæp 4 kíló af hassi. Guðjón var 33 ára, 12 árum eldri en ungmennin. Hann hafði lagt stund á nám í ýmsum deildum Háskóla Íslands og fengið styrk til að nema grænlensku í Kaupmannahöfn. Í fyrstu dómsyfirheyrslu sem tekin var af Guðjóni vegna Geirfinnsmálsins hann ekkert spurður hugsanlega aðild að hvarfi Geirfinns, heldur einungis kynni sín af Sævari Sjelski. Vegna þessara kynna talin ástæða til þess að úrskurða hann í gæsluvarðhald í alltaf 20 daga. Guðjón hafði verið einn þeirra sem lögreglan kallaði til yfirheyrslu eftir að fjórmenningarnir voru látnir lausir. Kristján Viðar hafði þá nefnt til sögunar útlendingslegan mann sem farið hafði fyrir flokki manna í dráttarbrautinni í Keflavík. Var Kristján látinn bera kennsl á Guðjón sem þennan mann. Rétt að benda á að á þeim tíma nefndi Kristján Viðar marga aðra menn til sögunar sem áttu að hafa verið með í för. Þegar máli jafn óljóst eins og þetta og það svona margir sem segja að það hafi gert þetta og þú getur ekki komið með fjárfistarsönnu því að þú askverki og þú sendar bara að vera heima hjá þeir. En það hún hefur eiginlega enga þýðingu heldur. Já, hún ekki marktæk. Börnin hafa verið sofnuð og konan maður ekki. Og þá maður eiginlega lentur einhvern veginn út að svífa og gengur með á það að maður hafi verið þetta kvöld upp á húspurstinni að fara með særingar eða hvað eina og síðan rúlar bolti. Guðjón hafði haft ýmsa fyrirvara á framburðum sínum og orðalag var loðið. Ef til vill gæti þetta hafa verið svona og hugsanlega hefði hitt gerst. Mínum að ég hafði aldrei játa, nei. Hvað hafði ég að játa? Að aki bíl með einhverju fólki? Ekki sakna þetta mínu viti, ég veit, sagði þá nýskeið. Guðjón var í byrjun síðasta árs kjörinn prestur á staðastað á Snæfellsnesi. Nokkur styrstóðum kjörið vegna fortíðar hans. Guðjón segir málið hafa verið sér og fjölskyldu sinni til trafala alla tíð en að vissuleiti styrt sig. Getur það verið að þú hafir farið í bílferð, tekið þátt í átökum í dráttabrautinni í Keflavík að kvöldi 19. november 1974 sem leitur til dauða Geirfinns Einarssonar? Nei. Ég held að það sé eftir allan þennan prósess og allar þessar athuganir og allar þessar kannanir út í loka. Ég held að það hef ekki verið nokkur maður í dráttabrautinni í Keflavík eftir kvöld. Ég held að þessu máli sé allt verið sér varið heldur en við höfum haldið með þessum sögusögnum sem að dæmt var eftir á endan og kallaðar voru áttu því um játninga. En það hafði ekki við rétt mikið að styðjast. Karl Schütz lagði mikla áherslu á að finna utanaðkomandi vitni sem styddi frásögn sakborninga ferð þeirra til Keflavíkur. Í desember 1976 var Sigurður Óttar Hreinsson, 18 ára gamall frændi Kristjáns Viðars handtekinn og yfirheyrður sem ökumaður sendibifreiðar sem átti að hafa verið með í för í dráttabrautina. Í upphafi neitaði hann að kannast við nokkuð og gaf skýrslu þess efnis. Tveimur skýrslum síðar tók sagan breytingum. Sigurður Óttar lykil vitni ákæruvaldsins þetta atriði. Að þessir atburðir hafa átt sér stað þarna og þetta fólk hafi verið þarna þessum tiltekna tíma. Leið og hann var látinn laus, leitaði hann til lögfræðingsins og vildi aftur kalla framburð sinn. Sakadómurum barst vitneski þetta og brugðust hart við. Þegar ég var að fara inn á mína skrifstofu, að þá mæta þá til galvaskir lögreglumenn og farið í handtekin og færður í 6 tíma stranga yfirheyrslu. Og þar snýst allt það að hann sé að draga framburð sinn tilbaka vegna míns tilverknaðar. Og þar kemur greinulega fram að ákæruvaldið og rannsóknaraðilar þeir telja að þetta sé allt að mínu undur allt komið frá mér og það sé eitthvað meinsar í gangi með það að það að eyðileggja í rauninni fyrir ákæruvaldinu Geirfinnsmál. Hæstiréttur tók ekkert mark á afturköllum Sigurðar Óttars. Samkvæmt framburðum Sævars og Kristjáns Viðars hafði Sævar hitt Geirfinn í klúknum 2 dögum fyrir hvarf hans. Þar átti Sævar að hafa kynnt sig sem Magnús Leopoldsson, framkvæmdastjóra staðarins og rætt við Geirfinn spíraviðskipti.
Á það ber að líta að Sævar var á þessum tíma 19 ára og unglegur í útliti. Fyrir utan þessa framburði sem síðan voru dregnir til baka ekkert í gögnum málsins sem bendir til þess að Geirfinnur eða Sævar hafi nokkru sinni átt í spíraviðskiptum. Kvöldið sem Geirfinnur hvarf var verið að frumsýna heimildamyndina Eldur í Heimaey á Kjarvalsstöðum. Vilhjálmur Knútsen, kvikmyndagerðamaður, hitti Sævar og Erlu sem voru þar ásamt og móður Sævars. Já, ég talaði lauslega við hann og ég man nú ekki nákvæmlega hvað fór á milli en það situr alltaf dálítið í mig að mér finnst hann hafi verið að tala að hann væri að fara til Keflavíkur og hann talaði að hvort að ég væri til með að fljóta með. Vilhjálmur segist hafa afþakkað boðið en í sama mund sá Sævar Kristján Pétursson deildarstjóra tollgæslunar á Keflavíkurflugvelli og reiddist nokkuð því hann taldi Kristján verið að fylgjast með sér. Kristján segist hafa síðið Sævar að lokinni sýningu myndar hennar en af honum var aldrei tekin skýrsla ný af öðrum sem á Kjarvalsstöðum voru. Ég lét það rannsóknar aðlega og síðar vita það en það hafði náttúrulega sérst í bórið það fyrir rétti að hann hafi séð mér þarna og ég lét viðkomandi aðlega rannsóknar aðlega vita það af einhverjum ástæðum sem að ég get ekki ráði við að þá var ég hins vegar aldrei kallað fyrir svo ég muni til þess að staðfesta það fram en ég lét hins vegar vita þetta vegna þess sem ég fann það álíðandi vegna fyrir að tíma marka sem að þetta kallt varðaði þegar við erum að reikna á þennan tíma sem að hafi tekið fyrir þessi ungmenni að keyra á Reykjavík og suður í Keflavík. Skýrsla Vilhjálms Knútsen Sævar og Erlu á Kjarvalsstöðum kvöldið sem Geirfinnur hvarf lá fyrir miðjan maí 1976 en það ekki fyrir en 5 mánuðum síðar að Sævar fyrst kunnugt þessa staðreynd og bætir henni inn í vitnisburð sinn aðdraganda að morði Geirfinns Einarssonar í Keflavík. Erla Bolladóttir mundi ekki heldur að hún hefði verið á Kjarvalsstöðum kvöldið sem Geirfinnur hvarf fyrir en miklu síðar. Og ef ég hefði munað það eða vitað að það var 19. nóvember þá hefði ekki farið á milli mála í mínum huga að það gat aldrei neitt hafa gerst sem ég gæti ekki munað því ég mundi mjög vel allt það kvöld. Eftir sýninguna á Kjarvalsstöðum óku Sævar og Erla móður hans heim í Grýtubakka í Breiðholti. Í framburði hans í júní 1977 segir hann þau hafa ekið þaðan að Hjallavegi þar sem skipt var bifreið. Þau höfðu verið á Land Rover sem þau höfðu nýlega keypt en af einhverjum ástæðum var ákveðið að skipta á Volkswagen Bjöllu sem var tekin á leigu morguninn. Frá Hjallavegi var ekið á Ásvallagötu heim til Guðjón Skarphéðinssonar. Þar sem hann var ekki heima fóru þau að lambhóli við Starhaga en þar átti Guðjón að vera ásamt fleira fólki. Frá Starhaga var síðan farið aftur á Ásvallagötu og það var nú vastýr þar sem ákveðið hafði verið að hittast en í framburðum sakborninga voru æði mismargir þar samankomnir. Tvær samsvarandi tímamælingar voru gerðar þennan akstur þvers og kruss Reykjavík. Tilgangurinn var að sýna fram á að mögulegt væri að aka þessa leið og komast auk þess til Keflavíkur fyrir klukkan kortir yfir 10 þegar Geirfinnur fær símhringingu. Í mælingunum yfirleitt gert ráð fyrir biðtíma á hverjum stað en þó ekki í tveimur tilvikum. Þannig virðist sem móður Sævars hafi verið hleypt út á meðan bifreiðin var á ferð. Tímamælingin gerir ekki ráð fyrir biðtíma á Grýtubakka. Allur þessi innanbæjarakstur á að hafa tekið 36 mínútur. Fyrir skömmu var gerð athugun á akstri þessara sömu leiðar á samskonar bifreiðum og kom í ljós að mögulegt að komast þessa leið á áður tilgreindum tíma. Þó aðeins þannig að ekið sé yfir leyfilegum hámarkshraða, stöðvunar skyldi ekki virt og umferð lítil sem engin. Tímamælingar frá Vastiga aðalstöðinni í Keflavík eru athyglisverðar. Ökuferðin á að hafa tekið 33 mínútur. Í báðum mælingum meðalhraðin 85 km á klukkustund sem þýðir að eftir að ekið hefur verið út fyrir höfuðborgarsvæðið hraðin vel yfir 100. Mælingarnar voru gerðar á Volvo bifreiði lögreglunnar en Volkswagen bjallan langt í frá jafn hraðskreið, ekki síst með 4 manneskjum borð. Áramóti 1976-77 var gengið út frá því að í bílnum hefðu verið Guðjón Skarphéðinsson, Sævaramærin hún Sísielski, Kristján Viðar Viðarsson og Erla Bolladóttir og Sigurður Óttar Hinsson fyllt þeim í sendibifrið.
framburðum Erlu Bolladóttur sagðist hún hafa falið sig í rauðu húsi skammt frá dráttarbrautinni á meðan félagar hennar gengu í skrokk á Geirfinni. Hún hafi síðan húkkað sér far til Hafnarfjarðar daginn eftir. Tveir menn sögðust tveimur árum síðar hafa tekið upp í bíla sína stúlku þetta leiti á Reykjanesbraut. Annar þekkti ekki Erlu við sakbendingu þótt myndir af henni hefðu þá margoft birst í blöðum en hinn sagði að Erla gæti hugsanlega verið stúlkan. Framburður þess manns tók miklum breytingum á 14 mánuðum bæðum það hvar hann hafi tekið stúlkunu upp í og það á hvernig bifrið hann var. Í Hæstarétti þó hann eina vitnið sem talið greinargott. Samkvæmt framburðum sakborninga var út frá því gengið að lík Geirfinns hefði verið sett upp í Fólksvagninn, ekið með það til Reykjavíkur og inn í bakgarð á Grettisgötu að húsi þar sem amma Kristjáns Viðars bjó. Þetta mun hafa verið fyrir miðnætti og því ýmsir vakandi í húsunum í kring, en enginn var þó var við neitt. Eftir að líkið átti að hafa verið tekið út úr bílnum, átti því að hafa verið komið fyrir í kjallara húsins sem sameign og geymt þar í tvo sólarhringa án þess að nokkur í húsinu verið þess var. Þá kom það flutningi á líkinu til greftrunar og átti nú landrúður bifrið Sævars og Erlu að hafa verið notuð. Du tat ist von einigen Kriminellen ausgeübt worden. Glæpurinn hefur verið framinn. Geman als... Fröngum hóp afbrotamanna. Mittelschwere Straftäter sehen muss. Sem svona venjuleg glæpamenn. Die jede Gelegenheit eigentlich wahrgenommen haben, zu Geld zu kommen. Sem að nota hvert einasta tækifæri sem þeim boðist til þess að komast við peninga. Es gibt keinen vernünftigen Zweifel mehr daran. Það ekki nokkurt mal að ræða. Und dieses Ergebnis ist, wie wir Kriminalisten sagen, mit an Sicherheit grenzender Wahrscheinlichkeit richtig. Og eins og við aðbrotaselfögnin segjum, má ganga út á þessu að þetta sé algjörlega öröld. Die Täter, die an seinem Tod, die seinen Tod verursacht haben, Afbrotamennir sem hafa átt þátt, sem hafa valdið dauða Geirfinns, haben ausgesagt, dass sie sie in Rólhöll, Rauðhólar, vergraben haben. Afbrotamennir sem hafa valdið dauða Geirfinns hafa skýrt frá því að hann sé grafinn í Rauðhólar. Es haben dort viele Grabungsversuche schon stattgefunden. Þegar búnir að rannsaka talsvert svæði Rauðhólum. Aber der Frosteintritt hat weitere Arbeiten verhindert. En frost í jörðu hefur hindrað frekari vinnu þar. Úr því frost hindraði að hægt var að grafa eftir líkinu í febrúar 1977, hvernig var þá hægt að grafa líkið 21. nóvember 1974, en þá og dagann á undan voru hitatölu þessar. Þýskur njósnaveiðari bjargar íslensku ríkisstjórninni var forsíðu fyrirsögn í þýsku síðdegisblaði 1977. Þar segir að vestrænir stjórnarerindrekar hafi haft af því áhyggjur að hinn óleystu sakamál kynnu að verða ríkisstjórn Íslands að falli og birt mynd af Schütz og Hans Dieter Genscher utanríkisráðherra Þýskalands. Karl Schütz var því næst inntur eftir því hvort það hefði verið eitthvað sérstakt sem ráðið hefði úrslitum að lausn fannst á Geirfinnsmálinu. Ja, es gibt sehr viele Einzelheiten. Eigentlich ist es ja ein Mosaik, das die Aufklärung herbeigeführt hat. Aber wenn Sie mich so fragen, dann sage ich Ihnen, dass eigentlich eine Ausfahrt mit einem Beschuldigten nach draußen in die Natur dazu führte, dass dieser Beschuldigte, es war Christian Wieder-Wiedersohn, zugab, das wichtige Telefongespräch aus dem Hafencafé mit Gefinür geführt zu haben. Von dort an ging es dann weiter zu Saiva, wo ein Beamter aus der Kommission einen sehr guten Zwischenerfolg erzielt hatte. Er hatte nämlich von Saiva auch einige wahrheitsgemäße Zusagen, Einzelheiten bekommen. Und durch diese Aussagen rollte dann eigentlich, wie man so sagt, der Stein den Berg hinab und es ging in das Endergebnis. Es gibt eine Kotlöber. Þá voru mann, þú voru alltaf tíu mannsanna sem átti að benda á hvað einhverjara hefði verið.
sá sem að komin í Hafnarsjöfn og ég taldi það ekki vera. Kristján Viðar var einmitt þá í, einmitt í þessum hópi, það var ekki að. Það var að leita, já, Markus, bæða mynd og hafði síðan áður. Kemur ekki til greina að það hefur verið Kristján Viðar sem nei. Kom og, nei, nei, og hringdi í Hafnarbúðinni? Kom ekki í Hafnarbúðinni. Rétt eins og Kristján Viðar átti að vera sá sem kom inn í Hafnarbúðina til að hringja í Geirfinn, var gengið út frá því að hann hefði verið á strandgötu í Hafnarfirði með Guðmundi Einarssyni. Vitni voru kölluð til sakbendingar rétt 3 árum eftir hvarf Guðmundar. Já, við vorum beðnar að lýsa manninum, sko. Og við náttúrulega gerum það. Sagðum þá náttúrulega jafnframt að hann væri lærin Guðmundur. Mm. Og núna, 20 ára seinna, þá báðum við víst að vita það að Kristján Viðar er 10 cm herrið til Guðmundur á þessum tíma. Það var bara aldrei sagt. Gísli Guðmundsson stjórnaði sakbendingunni. En þetta hefði þurft að standa betur að hlut svona þarna. Ég verða við ekki alveg það aðeins. Og þetta hefði fyrst og fremst það sem að maður hafði náttúrulega í huga að myndir af fólki af Kristjáni og hafðu komið í fjölmiðlum. Þess vegna fannst mér nú kannski að þessi sakbending eyrði aldrei virkilega þétt þannig sko að hún stæðist virkilega. Og þar við bætist að lýsing þeirra á vaxtarlega í hans og hæð, já. Hún stórst ekki heldur. Já. Já. Vorið 1977 sagði Sævar Gísla frá því að hann hefði ekki komið að Hamarsbraut 11 eftir utanlandsferð fyrir en daginn eftir að Guðmundur hvarf. Gísli fór strax og fékk sjálfstæða lýsingu Erlu sem var í fullu samræmi við það sem Sævar hafði sagt. 3 árum áður hafði Erla sagt það sama í skýrslu vegna fíkniefnamáls en Gísla var ekki kunnugt tilvist skýrslunar. Gísli gekk á fund sakadómaranna Gunnlaugs Brím og Haraldar Henrýssonar og greindi þeim frá þessari hugsanlegu fjarvistarsönnun Sævars. Þeir sáu ekki ástæðu til að kanna þessi atriði nánar. En eftir á að hyggja eins og þú spyrir það, þá er það auðvitað umhugsunarefni þegar þetta kemur upp þá hugsa maður að kannski hefði nú verið en verið rétt mætt að kanna máli svolítið betur. Við rannsókn Gísla kom einnig fram að enginn hafði orðið var við óvenjulegar mannaferðir eða mikla bílaumferði grennt við Hamarsbraut 11 kvöldið sem Guðmundur hvarf. Þórður Marteinsson bjó í næsta húsi og var vakandi langt fram eftir rétta nótt. Öll umferð þarna niður á Hamarsbrautina, hún fór alveg sinn fram hjá húsin okkar, við erum á hotninu þar fyrir ofan. Þetta er mjög stutt á milli húsana. Ég man ekki eftir neittni sérstakri umferð, sko. Og ég held að maður hefði alltaf reynd orðið var við því að bílar fóru, þetta var það hljóðbært þarna. Og að maður, ef það hefði verið eitthvað sérstakt, þá hefði maður býstið við, tekið eftir því. Frá upphafi rannsóknar var gengið út frá því að Sævar Sjelski hefði hringt í Albert Glan Skaftason og beðið hann að koma að Hamarsbraut 11. 1.5 ári síðar kom í ljós að síminn var lokaður á þeim tíma sem átökin átti að hafa orðið. Sakborningar breyttu sögu sinni. Í stað þess að Sævar hafi hringt í Albert og beðið hann að koma, átti Albert nú að hafa verið staddur í íbúðinni þegar átökin brutust út. Þá bættist við söguna Gunnar Jónsson, sem aldrei hafði verið nefndur fyrr. Í apríl 1977 hafði lögreglan upp á honum á Spáni. Gunnar er samkvæmt hæstaréttardómi eina utanaðkomandi vitnið að átökum. Mér var ekki sko gert grein fyrir því hvers vegna, en það var aðeins eitthvað flókið, eitthvað mál sem þurfti að leysast og ég var alveg viss það að ég vissi ekki neitt það. Gunnar var hafður í stofufangelsi þar til dómsyfirheyrslum var lokið yfir honum. Fyrst í stað taldi hann sig ekkert vita, en eftir skoðunarferð á Hamarsbraut og samprófun með Alberti sagði hann að vel gæti verið að hann hafi orðið vitnað átökum á Hamarsbraut. Eftir að vitnisburður Gunnars var fenginn fór hann aftur til útlanda og hefur búið erlendis síðan. Þetta var leiðandi spurningar og ég var leiddur einhvern veginn inn í þetta og ég samþykkti
út af því að hinir hefðu samþykkt og þá gæti þetta hafa skeð. Þannig, og það eina sem ég virkilega, eina, síðasta stráið mitt sem ég hélt alltaf á, ég sá aldrei þennan Guðmund. Og ég reyndi alltaf að segja það. Alveg 120% á hreinu að ég var ekki vitni og í sama húsi sem nokkur morð hafði verið frá mig. 17 ár eru liðin frá því að Hæstiréttur Íslands kvað upp dóma í þessum málum. Sævar, Kristján Viðar og Tryggvi Rúnar játuðu að hafa tekið þátt í átökum sem leiddu til dauða Guðmundar Einarssonar og Kristján, Sævar, Guðjón og Erla sögust hafa farið til Keflavíkur þar sem þeir réðust að Geirfinni með þeim afleiðingum að hann beið banna. Sakborningar reyndu oft sinnins að draga framburði sína til baka. Kristján, Tryggvi, Sævar og Erla afturkölluðu framburði sína endanlega fyrir dómi. Nú hafa Guðjón og Albert gefið skýringar á sínum framburðum, þar sem þeir segja rannsóknarmenn hafi leitt þá í yfirheyrslum. Vitni hafa lýst framburði sína ranga og segja rannsóknarmenn hafa haft í hótunum við sig ef þau bæru ekki sakir á þá sem voru í haldi. Framburðir sem dómar byggja á koma fram þegar sakborningar hafa verið mánuðum saman í einangrun. Landlæknir hefur haldið því fram að ekki sé ráðlegt að menn séu lengur í einangrun en 3-4 vikur. Sævar Marino og Kristján Viðar voru í einangrun í meir en 200 vikur. Lögmenn voru í fæstum tilfellum viðstaddir yfirheyrslur og fengu ekki að hitta skjólstæðingar sína í einrúmi. Mikilvæg gögn voru ekki lögð fram í málinu. Má þar nefna lygamælingar og dáleiðslupróf sem staðfest er að hafi farið fram. Embætti og stofnanir hafa neitað aðgangi að gögnum og upplýsingum. Bréf og gögn hafa þó fundist sem aldrei voru lögð fram og lúta meðal annars að afturköllun Erlu Bolladóttur og sjónarmiðum Karl Schütz. Sömuleiðis liggur fyrir að dómstólar voru leyndir mikilvægum upplýsingum. Áhersla var lögð á að finna áþreifanleg sönnunargögn. Teppi af Hamarsbraut, þar sem Guðmundur átti að hafa beðið bana, var rannsakað og sent til að rannsóknarstofu í Þýskalandi. Bekkur sem lík Geirfinns átti að hafa verið geymt á var grandskoðaður og fleira mætti telja. Ekkert fannst sem kom að gagni við rannsóknina. Við gerð þessara þátta hefur verið haft samband við flesta þá sem báru ábyrgð á rannsókn Guðmundar og Geirfinnsmála. Engin þeirra hefur viljað ræða málið. Sænski rannsóknarblaðamaðurinn Jan Guillou skrifaði árið 1983 4 ára gamalt morðmál frá Málmey. Í því máli voru nokkur ungmenni í rokkaragengi dæmd í fangelsi fyrir að hafa myrt 19 ára pilt úr öðru gengi. Guillou sýndi fram á að hinn dæmdu hefðu ekki getað verið í Málmey á þeim tíma sem pilturinn lést. Du har ett gäng med raggare, halvkriminella unga busar med skägg och ring i örat och så sitter och dricker öl i rättssalen och kastar ölburkar omkring så och flabbar och skrattar och uppträder som idioter där. Och så har du en ung, sedesam, en vacker flicka som talar lågt och gråter ibland när hon berättar, en lysande skådespelerska. Så redan när man ser den scenen så förstår man att hon har ett väldigt övertag. Men jag tror egentligen är det viktigaste när en domstol dömer fel att de tycker så illa om de misstänkta. Rétt eins og í Guðmundar og Geirfinnsmálum var byggt á játningum, en þó mest á játningum einu stúlkunar í hópnum. Det är ju inte ovanligt att människor är fantasifulla och berättar historier. Problemet blir som i hennes fall när hon har gått omkring och gjort sig intressant genom att veta mycket sådär. Och en vacker dag kommer polisen och säger, vi har hört vad du har berättat, var det sant? Och nu måste hon ju välja. Antingen är hon en idiot som springer omkring och ljuger, eller också har hon talat sanning hela tiden. I Bretlandi kom upp á svipuðum tíma og hið íslenska, 2 mál, svo kallad Guildford 4 og Birmingham 6. Í Guildford 4 málinu voru 4 dæmdir fyrir hryðjuverk í London sem leiddi til dauða 5 manna. Einn hinna handteknu játaði á fyrsta sólarhring en hinn 3 á innan við 2 sólarhringum. Eftir 15 ár í fangelsi voru fjórmenningarnir látnir lausir í framhaldi af endurupptöku málsins þegar kom í ljós að játningar hefðu verið fengnar með ólögmætum hætti og gögnum verið haldið leyndum. Í Birmingham 6 málinu undirrituðu 4 játningar á frumstigi en hinir 2 í munnlegum lögregluskýrslum. Málið gegn þeim
var talið örugt, en árið 1991 voru sex menningarnir látnir lausir eftir að upp komst að lögregla hefði beitt óheiðarlegum vinnubrögðum. Gísli Guðjónsson, réttarsálfræðingur, átti stóran þátt í að þessi mál og fleiri voru tekin upp. Hann hefur ekki viljað tjá sig Geirfinns og Guðmundarmálin, þar sem hann starfaði sem rannsóknarlögreglumaður á Íslandi á þeim tíma. Sævar Sjelski, sem nefndur var höfuðpaur málanna, hefur í fjögur ár barist fyrir endurupptöku þeirra. Nýlega skilaði talsmaður Sævars, Ragnar Aðalsteinsson, ítarlegri greinargerð til Hæstaréttar þar sem krafist endurupptöku þessara stærstu sakamála Íslandssögunnar. Niðurstöður réttarins að vænta fljótlega. Við upptökur á sviðsettum atriðum í Síðumúlafangelsi síðastliði vor kom Sævar við, en hann hafði þá ekki þangað komið síðan hann sat í einangrun. Lengst af var Sævar í klefa númer 13, er í 1.5 ár. Og mér finnst það bara skýtt að menn komist upp með þetta. Ef ég lifi fyrir eitthvað, þá lifi fyrir það að þessi málverið tekið upp. Já, mér finnst þessi rannsók frá Vilpavi að farðu böndum og byrja sem rannsókn á hverfi manns sem var ekki dóvægilegt við þær rannsaka. Þegar það náðist ekki að upplýsa það, þá var það tengd öðrum og óskildum málum og forsendurnar voru þengnar fyrirfram og rannsaka út á því og það kann aldrei góðurleika stýra. Ég vil ekki segja að þetta sé bara allt rangt sem að dómararnir hafa verið að gera þannig, sko, það en ég maður ekki sáttur heldur við sömu atriði sem að hafa komið fram í og eftir á að hyggja getum maður alltaf séð ungs atriði sem að hefði átt að vinna betur og þetta er dæmigert mál til þess að læra af Það eru þarna mistök. Så vitt jag förstår det internationellt unikt i ett avseende. Man har dömt människor till mord utan att åklagarsidan har kunnat presentera en död människa. Det är annat väck. Jag låter alla lösa. Hända ödlum av skulden. Eda dajma alla. Och det är tönnu ytterligare bättre att dajma alla än att låta alla lösa. Samtidigt reglerna gör man till. Dóminum ber að fullnægja með aðförarlögum.